Yesu Yesu ne kwa ninga ma yizani zabu titeshi nanya sachi chi ne kwa sashi na pema na hinga lo yu hatu ni tu tsisa tsikwa bi ntsingwa tsikwa chiro unya ashi lo mo ngai benya sipa Yesu Jerusalem kwa hiko pai nang lama wuni ne lama ju kute sishe hikwa ani aro dupu uza subu bi pupa subu nina tiamate ilo molo kute inya hicha tesene ani aro achi de gakesene pupa subu puami hokese salate ngai mi nga kama ju lumu dalo gulese sipa Yesu alibangai benya ngwa baba hitenya ule mugu hi takelizu bisipa Yesu litele bama ju de lumu dalo ngawa nini mine kwa tishilitishi biu ishusho hi shatama jolo seni sogunya seni to sohi beseru tili yama kumali bitili Jesus pabu biu nyuyi nama rohi beser tili ro yitama ngalo kumali bitili tihi biu hi bemane kwa tia nama biu hi shatama ngalo usa biu ngai mi hi jwana lo nga kumanya wakhu hi ngalo uli ngai mi thumanya ro nebe hi biu ma wal ho ma shule ho si shama hi ngalo usanya moshite sinawa chukwa lata libangai banya thumanya si shama ngalo nungi dama chingite ruku bitile belo kumawuni ne usabi seshetu bema yanchabu kumali bitili nini usabi wakuhi seshehi bema yanchabu kumate ronya phenalunga alo benya gudi tunya seshama ngalo kumali matsu gudi kukwa ruyama aji ngami seshama geza phonalunga bi usali rotema glama ngawa kumali matsu dojidun tsitu ti tsikwa bi tsishi tsikwa usaji ka tsima jutemo ro lomo dalo gudi kukwa usali alibenge benya inya Jesus phangama wunini ikwa bi jalise nube usabema majo itiro teli udutuna longa itiro teli jina longa bemate lomo kumali matsu usanya tishinama ekukwa shihe jwama libitili shihe ekukwa na henyinya usabi ngalo guli tishinama ekukwa shihe jwama nekwa na shinyitenya sipa henyi si shama henyi besi funakama libitili hi amya nekwa jo si shehi wakhuhi tenya akhe funalonga si shena longa bema sipa Yesu rote magalama ngawa gomali matsi ti kolotutu ti tu ntsinyi tsikwabi ntsingwa tsikwanya alibenge benya yudala sobunya alidu silidu tedi tialo hiliso zabunya jazne sini de hwalo gulingai me Jesu i tsidubunya lebotedu tesekwa tetekama sipa Yesu judemo mami chalo gulinyi tumanya yudala sobubiu kathadu teshinga se busobubiu nya tumanya somungu yamangalo bitile chalo gulingai me sipa Yesu lebotedu tesekwa tetekama kwa bi dolama usa sewanya usa jazne sini ngalo bitile betalo usa jazne sininya sewa joma ngalo mine so zale maja jamane kwa madajiguli ma mine so zale manga somane kwa jazne sini dhama usa ne kwa sewa majwamanya mine so zane kwa sewa dhama ngalo bitile belo gulenyi mine so zadu jama bi usa du jama mawale kwa mali bitile usa jazne sini bi mine sininya mawale ho mashule ho gulenyi yizanyi zabo nyenye rotema glamanya usa jazne sini bi mine jazne sini mawale ho mashule ho mawunyini usa ne kwa lamanya rote sewa dhamma kalitsenye jazne sini dhamma kalitsenye ronya usa te ji sipa henyi te phe usa is shehi te ngai me phna kalo be nyenye rote magla mangalo